El medio ambiente, un regalo maravilloso que nosotros tenemos. Sin el medio ambiente, no podemos tener vistas bonitas como o uno de mis vistas favoritas, este que está aquí. Pero últimamente, en estas décadas pasadas, había unos cambios porque de nuestras acciones. Seguimos tirando tanta basura en lugares en donde no tenemos que tirarlo. El resultado, los números de lugares que parecen así se baja y en su lugar hay lugares así. Paisajes contaminados y llenos de basura que traen nada bueno para el mundo. Lugares que aparecieron así, ahora parecen así. No solo el medio ambiente está afectado por estos cambios, pero también los animales están afectados por estos cambios. Entonces, con su ayuda podemos regresar como era y convertir esto en esto.